Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الحديث: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. Bak langkah nyang peurtama, marilah kita sama-sama tapuja dan tapuji Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka lheueh neubri beureubagoe-bagoe macam nikmat, baik nikmat iman maupun nikmat Islam, dan beuribu-ribu juga nikmat nyang lainnya. Maka ketahuilah, kalau kita ingin nikmat yang lain daripada Allah Taala, maka hargai dulu nikmat yang sudah ada. Masa depan kita akan bermasalah apabila kita tidak mensyukuri nikmat Allah Taala. Seulaweuet beriring ngon saleuem, tidak lupa geutanyoe sanjong sajikan keupada Panghulée Alam nyang ka lheueh neupeuudeb agama Islam di ateueh rhueng bumoe nyang mulia nyoe. Dan ketahuilah, Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan uang. Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan kekerasan. Rasulullah menghidupkan agama Islam bukan dengan sogok menyogok. Tetapi Rasulullah menghidupkan agama Islam dengan ilmu agama. Dan meunan cit keupada al-sahabat, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar nyang na di ateueh bumoe nyang mulia nyoe. Takzim keupada, takzim nan tuan juga keupada Teungku Masyhur Waroni nyang akan neuba tausiah nibak malam nyoe. Takzim keupada Teungku Imum, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan keupada para peumuda nyang na lam gampông nyang mulia nyoe. Dan nyang terkhusus keupada kaum muslimin dan muslimat nyang ka beuhadir nibak malam nyang mulia nyoe. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Neupeugah lé Rasulullah, "Idza mata ibnu Adama inqata'a minhu ila salasin, man illa yuntafa'u bih, wa waladin salihin yad'u lah, sadaqatin jariyah." Yang maknanya, apabila maténya sidroe-droe aneuëk Adam dalam donya nyoe, maka terputuslah segala amalannya, kecuali dengan lhée boh peukara. Yang pertama, sadaqatin jariyah, seudeukah jariyah. Yang kedua, wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dimanfaatkan lé ureuëng laén. Yang keulhée, wa waladin salihin yad'u lah, yaitu aneuëk nyang saleh. Berbicara yang pertama, sadaqatin jariyah. Sedekah jariyah adalah sesuatu amalan kebaikan yang pahalanya selalu mengalir, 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 walaupun lé geutanyoe ka meuninggai. Contoh sedekah jariyah, miseue lam gampông tanyoe teungoh geubangun masjid atau geubangun dayah, wakafkanlah hartamu ke tempat kebaikan itu. Tawakafkan seumén meusaboh sak, tawakafkan anoe meusaboh moto jungkat. Insya Allah, pahala akan sabe-sabe mengalir sampai uroe kiamat. keudua, wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu agama nyang dimanfaatkan lé ureuëng laén. Contoh, meuseu sidroe gurée geupeurunoe aleh ba geutanyoe, seuhingga geutanyoe jeuet tabeuet aleh ba dan jeuet tabeuet Al-Qur'an ngon gara-gara geupeurunoe lé gurée teuh. Maka pat-pat dah geutanyoe tabaca Al-Qur'an, peue bak masjid, peue bak meunasah, peue bak kuburan gob, maka pahala beuet geutanyoe nyan juga akan mengalir keupada gurée teuh, walaupun gurée geutanyoe ka meuninggai. Nyang keulhée, wa waladin salihin yad'u lah, yaitu aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyang saleh adalah sesuatu amalan kebaikan yang pahalanya selalu mengalir, mengalir walaupun lé geutanyoe ka meuninggai. Aneuëk nyang saleh adalah aneuëk nyang jitem meudoá keupada ureuëng chik. Tapi nyan gohlom geupeunan aneuëk nyang sampoereuna saleh. Nyang geupeunan aneuëk sampoereuna saleh na dua boh peukara. Nyang peurtama, aneuëk nyan jitem meudoá keupada ureuëng chik. Nyang keudua, aneuëk nyan jitem meununtut iéleumé agama. Arti jih peue? Peue jitem jak beuet jak meununtut iéleumé agama. Peue jitem jak beuet lagée ureuëng-ureuëng nyang ka jak beuet. Nyan barô sampoereuna saleh. Maka hai mak meutuwah, ci neukalon, maka hai mak meutuwah, aneuëk nyang saleh adalah aneuëk nyang na iéleumé agama beuh. Na hayeue teungku jeuet keu ureuëng na iéleumé agama? Soe peugah hana? Ci neukalon, teungku, óh watée maté geutanyoe, soe nyang seumayang manyét tanyoe? Óh watée maté geutanyoe, soe nyang beuet bak kuburan tanyoe? Óh watée maté geutanyoe, soe nyang seumanoe manyét geutanyoe? Na seumanoe lé awak na pangkat? Na seumanoe lé peujabat? Jawabannya belum tentu. Maka jih neupeugah, jawaban jih teungku ureuëng nyang na iéleumé agama. Maka jih neupeugah, nyang sah jeuet preman lam donya nyoe teungku, teungku nyoe kon kaleng-kaleng dan juga bukan kaleng. Dan seb noe kheueh tausiah lôn tuan. Meunan salah, laku meu'ah. Meunan salah, alhamdulillah. Dan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.